Baru kita boleh naik semuanya, ya kan? Saran dari kami yang pertama, kalau udah ada yang pernah ke sini mungkin udah tahu rutenya kayak gimana. Jadi pelan-pelan aja, jangan dipaksakan karena rutenya nanjak, lebih kurangnya 30 menit dari sini. Habis itu sampah-sampahnya nanti dibawa lagi ke bawah, dikumpulkan, ditaruhnya di tong sampah di sini. Kalau butuh bantuan alat medis nanti hubungi aja nomor yang di karcis. Kalau enggak tuh minta langsung sama petugasnya. Nah, kebetulan untuk kakak-kakak, abang-abang semuanya naiknya sekarang langsung sama para petugasnya. Nah, keselamatan paling dijaga yang pertama, dompet, HP, kunci motor tolong disimpan betul-betul karena kita rame, nanti ketukar nanti sama pengunjung yang lainnya. Oke, terima kasih banyak untuk kakak-kakak semuanya, boleh naik silakan. Adik.